Eh, apa tu? Siap? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke laman Facebook Masjid Ahmad Ibrahim dalam rancangan My Sembang. Siap. Apa makna siap? Budak-budak sekarang suka cakap siap. Tak tahulah kalau cakap lagi. Tapi kalau dulu diorang cakap tok siap. Apa hal tok siap pula? Tapi sebenarnya tok siap ini dinisbahkan kepada seorang yang membersihkan masjid. Kalau sekarang kita panggil noja. Okey, jadi mana datangnya perkataan tok siap ataupun siap? Asal kalimat ini datangnya daripada perkataan orang-orang Aceh dan juga orang Minang. Kalau orang Aceh, syekh, mereka katakan syiah. Tok syiah. Kalau orang Minang dipanggil syekh tu siap. Dia tok siap ataupun orang siap. Orang siap. Dipanggil macam itu. Mana datang orang siap ataupun orang syekh ni ataupun tok syekh ni? Sebab dulu sewaktu kegemilangan Islam di Nusantara pada waktu awal-awal, sesiapa yang belajar agama bersama para habaib, para syekh di masjid-masjid dan murid-murid tersebut yang menuntut ilmu di masjid-masjid, antara aktiviti yang dianjurkan oleh para guru-guru tersebut kepada anak murid mereka adalah bersama guru-gurunya sekali membersihkan masjid. Apa saja yang ada di masjid, mereka akan bersihkan. Jadi dikarenakan antara program tersebut belajar di masjid dan membersihkan masjid, secara automatik para penduduk di situ akan memanggil orang-orang yang berada di dalam masjid dan melakukan aktiviti tersebut sebagai syekh ataupun orang syekh, orang siap, macam gitu. Jadi perkataan siap ni berasal daripada kalimat syekh. Jadi orang-orang yang membersihkan masjid, yang bekerja di masjid ataupun yang membersihkan masjid tu dinamakan sebagai siap. Itu asal perkataan siap yang datangnya. Okey, video kali ini apa sebenarnya yang saya nak cerita ni? Siap-siap ni semuanya kan, tok siap dan sebagainya. Saya nak ceritakan mengenai noja dan tugas noja serta apa yang kita boleh ambil kesempatan daripada usaha membersihkan masjid ini bagi kita sebagai jemaah untuk mendapat pahala lebih daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu ada petugas-petugas di masjid. Kita tahu mereka ini diberikan gaji untuk melakukan khidmat mereka dalam membersihkan dan memastikan masjid itu berada dalam keadaan yang cantik, yang bersih, yang selesa untuk kita sebagai jemaah yang ingin melakukan ibadah di masjid. Namun, apa salah kalau kiranya kita mengambil peluang untuk mendapatkan pahala seperti mana para noja-noja kita yang memang tugas mereka membersihkan masjid, untuk mendapat pahala apa yang mereka dapat. Jadi apakah pahala tersebut? Apakah pahala yang para noja, para tok siap yang ada di masjid-masjid ini, selain mereka bertugas untuk menyara hidup, mereka mendapat pahala istimewa dikarenakan membersihkan masjid. Jadi apakah ia? Mari saya kongsi beberapa hadis-hadis Nabi SAW berkaitan orang-orang yang membersihkan masjid dan mendapat ganjarannya. Seperti contoh, ada satu kisah mengenai seorang lelaki ataupun wanita yang berkulit hitam. Maka meninggal orang itu. Maka Rasulullah SAW bertanyakan, mana orang ni? Kenapa kau tak cakap dengan aku akan kewafatannya? Lalu Nabi SAW pun mencari kuburnya dan diminta sahabat untuk menunjukkan kuburnya. Maka Rasulullah SAW menyalatkan si fulan tersebut di atas, maknanya di kuburan lah dah tanamkan. Jadi Nabi solat di situ, menunjukkan apa? Akan kepentingan dan besarnya usaha dan pahala yang dilakukan oleh si fulan atau fulanah tersebut dalam membersihkan masjid, sehingga Nabi mencari orang itu dan melakukan solat jenazah padanya, menunjukkan akan kepentingan. Aisyah radhiyallahu anha pernah berkata bahawa Rasulullah SAW memerintahkan untuk membangun masjid di pelbagai tempat, di berbagai-bagai negeri, dan serta memerintahkan kita untuk membersihkan dan memberikan wangi-wangian di dalam masjid, di dalam hadis riwayat Abu Daud. Jadi ini menunjukkan sekali lagi
tentang kepentingan sesiapa yang mengimarahkan satu hal malah membersihkan masjid itu sendiri dari apa segala macam kotoran yang ada di dalamnya, sama ada kecil ataupun besar. Dari Anas bin Malik berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, diperlihatkan kepadaku pahala-pahala umatku sampai pahala kotoran yang dikeluarkan seseorang dari masjid. Hadis riwayat Abu Daud. Dan satu lagi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Majah dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yang mana maksudnya bahawasanya masjid ini tidak boleh dicemari oleh najis dan kotoran kerana ia adalah tempat berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dan tempat membaca Al-Quran. Jadi usaha yang dilakukan oleh para noja-noja kita dalam bertugas membersihkan masjid, mereka mendapat pahala-pahala sedemikian. Dan bahkan anda juga boleh mendapat pahala-pahala sedemikian rupa jika kiranya kita mengambil sedikit tenaga kita untuk bersama-sama membersihkan masjid pada tempat-tempat yang mungkin para noja-noja kita terlepas pandang, ataupun mungkin tempat tersebut telah pun dibersihkan tetapi datang pula kotoran ataupun sampah yang baru dan kita pula pada waktu itu ternampak, dan kita ambil peluang ini untuk membersihkan masjid kita. InsyaAllah Allah Subhanahu wa taala memberikan ganjaran yang terbaik kepada anda dan juga kepada sesiapa saja yang berusaha untuk membersihkan dan mencantikkan masjid agar ianya selesa bagi semua jemaah yang ingin berzikir, melakukan ibadah dan membaca Quran di dalamnya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.